Почему в постель новобрачных сначала ложатся сваты и изображают процесс? А почему на сватовстве присутствуют только женатые и замужние? Чтобы поделиться с создаваемой семьёй своей положительной энергетикой в самом начале их совместного пути. То же самое и с постелью. Смысл, конечно, не в передаче своего опыта реализации самого процесса, а в том, чтобы передать молодым свой положительный опыт продолжения рода на энергетическом уровне. Энэ жэл басагаяа хадамда үгэжэ байхадаа, ород эбтэхэр хайшан гээд нээнэб гэжэ ёһо заншал харуулхадаа, мүнөө манай тайзан дээрэ клубай. Тиигээд тэндээ тиимэ дуунуудые баряабди. Худа худагынууд орон соо ороод хүльбэрхэдөө, бидэниинь тиигээд ямар дуу дуулаабди? Газар дээгүүр хүльбэрһэн гахай ямар золтойб даа, худагы дээрэ хүльбэрһэн худа ямар золтойб даа. Һанана яахаб, һануужан, һана, һана, хойноо үшөө шадахаб. Тиигээд одеял дороһоо худагымнай гасираад, баһа дуу баряа. Хөөхэтэй боложо байхадаа хэлэнэ, баранта иигээд дуулаад үгэнэ. Архин добро, тархим ёбро, худын добро, алым ёбро гээд.